Bem-vindos no canal Delícias da Deia. Hoje nós vamos fazer esse bolo fofinho de limão. Nós vamos precisar de uma forma de 25 cm por 10. Vamos untar a forma só no fundo. 8 ovos inteiros, uma xícara de açúcar, uma xícara de óleo e vamos bater até dobrar de volume. Quando dobrar de volume, a gente vai acrescentar aos poucos um copinho de água. Eu vou colocar a essência de limão. Vocês podem colocar a gosto, viu, gente? Vamos acrescentar 2 xícaras de farinha aos poucos na velocidade baixa. Tiramos da batedeira. Não podemos bater essa massa, senão ela baixa. Vamos colocar o fermento, um pacotinho de fermento e vamos misturar de baixo para cima. Colocamos na nossa forma. Lembrando a vocês que só untamos no fundo da forma, na lateral não precisa. Vamos dar uma batidinha aí para tá saindo o ar. Vamos ao forno pré-aquecido, 180 graus, aproximadamente 35 minutos. Vocês fazem aí o teste do palito. Para desenformar, a gente vai passar uma faquinha nas bordas. Aqui está o nosso bolo fofo. Realmente é bem fofinho. Eu espero que vocês gostem do resultado. Se inscreva aí no canal para estar ajudando, Delícias da Deia. Your friend, you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.